Okay, so share ko sa inyo to guys, no. So ngayong araw guys ay meron tayo ditong phone device guys, no. So itong phone device nito guys ay parang Infinix Smart 8 ito guys, no. So ito guys yung likod niya guys. So yung issue guys ng phone device nito guys ay lumalabas daw guys yung ilaw niya guys dito guys sa gilid niya guys, no. Galing guys sa LCD niya guys. Yan. So hindi natin masyadong makita guys, no. So tanggalin natin guys yung ano niya, yung case niya guys. Yan. Para makita natin guys. Yan. So tabi lang natin to guys yung case niya guys, no. So, patayin ko muna guys yung ilaw para makita natin guys yung lumalabas guys na ilaw guys galing sa LCD niya. So, yan siya guys, no. So, ngayon guys, tignan natin guys kapag merong lumalabas guys na ilaw guys. So, parang sabi daw guys na mayroon nito guys ay parang matanggal guys yung LCD niya guys, no. Yan. So, alog-alogin natin. Yan. So, yun na nga guys, no. Lumalabas nga daw guys yung ilaw niya guys. Yan. So, ganito guys yung issue guys ng phone device nito guys. Lumalabas guys yung ilaw galing guys sa LCD niya guys, no. So, ngayon guys ay, ang problema dito guys ay 50-50 tayo dito guys, no. Pwedeng mabasag guys yung LCD niya or yung touchscreen niya guys dahil sa pagbukas natin nito guys, no. Or pagtanggal natin guys ng LCD niya ito guys. Yan. So, ngayon guys papakita ko sa inyo guys kung paano natin guys i-reglow guys, no. Kasi yung gagawin natin dito guys ay reglow guys, no. Lalagyan natin ulit guys ng panibagong glow guys, no. Para dumikit siya guys ng maayos guys, no. At hindi na guys lalabas guys yung ilaw niya galing sa LCD niya guys. Yan. So wait lang guys, mapandarin ko lang guys yung ilaw natin. So yan siya guys, no. So ngayon guys ay simula na tayo guys, no. Una natin na gagawin dito guys ay i-off muna natin guys yung phone device nito. Yan, so power off natin. Sunod natin guys, tanggalin natin guys yung SIM card niya guys, no. Yan. So, tanggalin natin guys. So, tabi lang natin yung guys, no. So, yung ano nito guys, yung bukasan nito guys ay nasa dito guys, no. Hindi tayo pwede makadirect agad dito guys kasi nga meron siyang bolts dito guys, no, sa loob guys. Yan. So, yung gagawin natin dito guys, pwede tayo gumamit guys ng electronic liquid natin or pwede tayo gumamit guys ng heat gun natin guys, no. So, kapag wala kayong heat gun guys, pwede kayo gumamit guys ng electronic liquid natin. Kapag wala kayong electronic liquid guys, pwede kayo gumamit guys ng heat gun nyo guys, no. Yan. So, ngayon guys, papakita ko sa inyo guys, no, kung paano natin guys buksan ito guys yung phone device na ito guys, no. At kung paano natin guys i-reglow guys yung LCD niya guys. Yan. So, simulan natin guys, no. So, tabi lang natin to guys. So, dito guys ay gagamitan natin guys ng heat gun natin guys. So, simulan natin guys. So, yun siya guys, no. So, natapos natin siya guys, heat gun guys, no. So, ngayon guys, gagamitan natin dito guys ng pang opening tools natin guys na maninipis guys, no. Yan. So, ngayon guys, papakita ko sa inyo guys. Yan. So, malambot na lang siya guys, no. So, ulitan natin dito guys. Medyo hindi pa siya na ano guys, no, lumambot guys.
So tanggalin natin ulit guys. Yan, so malambot na siya guys, no. So ingatan nyo guys, no, meron siya ditong fingerprint sensor guys. Pwedeng maputol guys yung FPC connector nito guys, no. So dapat guys ay pagdating natin doon guys sa fingerprint sensor guys ay dahan-dahan tayo guys, no. So ulitan natin dito guys. Yan. So tanggalin natin ulit. So dandan tayo dito guys, banda guys, no. Meron siyang fingerprint sensor dito. So yun siya guys, no. So natatanggal natin guys. So dandan lang natin. So medyo madikit siya guys, no. Yan. So natanggal na natin siya guys, no. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys, no. Baka pwedeng matamaan ito guys. Yan. So pag sungkit natin, pwedeng maputol ito guys, no. Kapag gamitan natin guys ng pang opening tools natin. Kaya dapat guys kapag nandito na tayo banda guys, so dandan tayo guys, no. Yan, kasi baka matamaan natin ito guys. So pwede ito guys maputol guys, no. Yan. So ngayon guys ay simulan natin guys, no. Tanggalin natin guys yung ano niya, yung mga bolts niya guys. Para ma-access natin guys yung mga FPC connector niya guys sa loob guys, no. So yun siya guys, no. So natanggal natin guys lahat guys ng mga bolts guys. So try natin guys buksan guys, no. So meron pa siya ditong isa guys. So yun siya guys, no. So dandan natin guys. So tanggalin natin guys yung ano niya, yung FPC connector guys ng fingerprint sensor niya.
Yan. Tapos sunod natin dito guys ay tanggalin natin guys yung battery niya guys, no? Or yung FPC connector ng battery niya guys, or yung flexible printed circuit nito guys. Dito guys sa terminal niya. Yan. So natanggal natin siya guys, no? Sunod natin guys ay tanggalin natin guys yung battery niya. So dito guys medyo mahirap lang ito guys magtanggal guys ng battery niya guys, no? So yan siya guys, no? So natanggal natin siya guys. So ayan siya guys, no? So natanggal natin. So tabi natin yan siya guys. Sunod natin dito guys ay dito guys yung ano niya guys, no? Dito guys yung sa LCD niya. So sunod natin tanggalin natin guys yung LCD nito. So ang hirap dito guys, no? 50-50 tayo dito guys kapag matanggal natin guys ng maayos ito guys. Pwede kasi guys maano to guys na ma-damage guys yung LCD niya. So ito siya guys, no? So nakikita na natin guys. So ingat tayo dito guys, no? Pwede ma-damage guys yung LCD nito guys. So tanggalin na natin ito guys yung FPC connector nya. Yan. Tapos ito guys, tanggalin natin ito guys. Meron pa dito. So yan siya guys, no? So yan siya guys, so natanggal natin guys, no? Yan. So ito guys yung stock niya guys na LCD guys, no? So parang maayos pa naman guys, no? Yan, so linisan na lang natin ito guys. So tabi natin yan. So sunod tayo dito guys, dito tayo guys sa frame niya guys, no? So dito guys sa frame niya guys, linisan natin, tanggalin natin guys yung lumang glue niya guys, no? So brushin lang natin guys. So yun siya guys, no? So malinis na siya guys. So ngayon guys, pwede na natin guys lagyan guys ng
glue natin guys, no? Or yung adhesive natin guys. So re-glue natin guys. So dito guys sa paglagay guys ng glue guys dito guys sa frame niya guys. So dapat tamang-tama lang guys, no, para mag-fix guys na yung maayos guys yung LCD niya dito guys sa frame niya. So kapag nasobrahan kasi nyo to guys ng glue guys, no, pwede mag-shorted guys yung ano niya, yung LCD niya, papasok guys sa LCD niya. So kung makita nyo guys na meron siya ditong sensor guys. Yan. So baka malagyan nyo guys ng glue guys, no. So sarado natin guys yung glue natin. So ayan siya guys, no. Yan. Sunod natin guys, linisin lang natin guys yung LCD nito guys, no. So tanggalin natin guys yung mga nato yung glue dito guys. So ayan siya guys, no. So nalinis na natin guys. So pwede na natin siyang ibalik guys, no. Yan, so balik natin guys. So hilain lang natin ito guys. Yan. So kung makita nyo guys ay fix na fix siya guys, no. Yan. So maganda na ito guys. Hindi na guys lalabas guys yung ilaw niya guys galing sa LCD niya guys, no. So yan siya guys, no. Tapos balik natin guys yung FBC connector niya guys. Tapos balik natin guys yung battery niya guys. Tapos balik natin yung guys FBC connector ng battery niya. Yan. So ayusin lang natin 'to guys, no. Yan, sunod natin guys ay balik natin guys yung fingerprint sensor niya guys, no.
So, ayan siya guys, no? Tapos tip na natin. Yan. Balik natin guys yung cover niya. So yan siya guys, no. So balik natin guys yung mga bolts guys. So yung mga bolts kanina guys, no, na tinanggal natin dito guys sa cover niya. So dapat guys natandaan nyo guys, no. Kasi nga yung meron ditong mahaba, merong may click guys, no. So pwedeng mabot guys yung LCD niya, pwedeng ma-damage guys. So sa akin guys, natandaan ko naman guys, no. Yan. So balik na natin guys yung mga bolts niya. Tapos dito guys, lagyan lang natin guys ng glue dito guys. So sa inyo guys, pwede nyo linisin guys, no. Kapag medyo makapal na dito guys ang glue niya. So sa akin guys, manipis pa naman guys, no. So lagyan ko lang guys ng konting glue. Yan. Tapos balik natin guys, no. So balik natin guys. Yan. So kung makita nyo guys, no, okay na guys yung nagawa natin. So hindi na siya nalalaglag guys, no. So wala na siyang lumalabas guys na ilaw niya. Try natin guys panda rin guys, no. So yan siya guys, no. So nag-under na siya guys. So check natin guys, no, kapag mag-touch guys. So yun siya guys, no? So naganda na siya guys. So try natin guys kapag matouch guys, no. Yan. So emergency tayo. Yan. So okay pa naman guys, no. So successful guys yung pag-reglo natin guys sa phone device natin na ito guys. Yan. So ganun lang kadali guys, no, kung paano natin guys ma-reglo guys yung phone device natin guys na merong lumalabas guys na ilaw guys LCD niyo guys. Yan. So I hope guys na makatulong sa inyo itong video tutorial natin guys. Sa mga bago pa lang sa ating channel guys, no. Huwag natin guys kalimutan guys i-click yung subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod natin guys na video tutorial. Thank you guys and God bless sa lahat.